sallallahu Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi da'watihi fid dharain amin. Faslun wa 'alaika ya akhi bi islahin niyyati. Wa 'alaika ya akhi bi muraqabatillahi ta'ala fi harakatika wa sakanatika wa lahadhatika wa tarafatika wa khotaratika wa iradatika wa sa'iri halatika. Faslun utawi iki iku ana fasol siji. Wa 'alaika lan netepono sapa sira ya akhi duh dulur ingsun bi muraqabatillahi ta'ala kelawan rumangsa diawasi Allah ta'ala fi harakatika ing dalem pira-pira gerakan sira wasakanatika lan pira-pira meneng sira wala hadzatika lan pira-pira nglirik sira wa tarafatika lan pira-pira kedepan sira wa khotaratika lan pira-pira krentek ati sira wa iradatika lan pira-pira kehendak sira wasairi halatika lan sekerine piro-piro tingkah siro. Kata Habib Al-Haddad, wahai saudaraku, hendaklah kamu selalu merasa diawasi Allah. Bimuraqabatilanku selalu merasa dekat dalam arti yang sudah pernah kita sampaikan. Pengawasan Allah itu sebegitu dekatnya kepada kita sehingga dari pengawasan itu maka muncul atau timbul pengetahuan yang begitu mendetail oleh Allah terhadap apapun yang kita lakukan, baik itu pergerakan kita, diamnya kita. Ketika kita bergerak, rumangsa diawasi Allah. Kita diam, rumangsa diawasi Gusti Allah, sehingga diame pun ditoto karena diawasi. Wala hadzati kang nglirike barang ditoto. Nggih. Lek sampeyan nglirik arek wedok ngono kae. Nggih kacamata ireng ndak ketara. Nggih. Gusti Allah roh. Dadi nglirike kudu ditoto berarti. Krana nglirik niku nggih diawasi kali Gusti Allah. Wa tarafatika kedepe awake dhewe, kedepe krana apa, kedepenya apa. Itu semua diawasi, maka hati-hati dengan kedepan. Karena itu pun diawasi. Wa khotaratika bahkan pergerakan hati kita. Ya, bahkan pergerakan hati kita itu juga diawasi oleh Gusti Allah. Makanya hati-hati dengan pergerakan hati. Meskipun kemarin sudah dijelaskan pergerakan hati yang enggak baik selama tidak dieksekusikan dengan aktivitas zahir niku Gusti Allah sik disepuro. Tapi kan lek awake dhewe kelihatan soleh tapi pergerakan hatinya ngrasake kan yo isine Gusti Allah. Karena Allah itu mengawasi. Oh, iki tasawuf ngono kuwi. Sing dijogo duduk gur anggota lahiriah, bukan hanya anggota fisik tapi juga kerenteke ati niku dijogo krana rumangsa diawasi Gusti Allah. Wa iradatika wasairi halatika, kehendak kita menghendaki apa? Kita menghendaki apa? Dan semua kondisi, semua tingkah, semua keadaan yang kita alami, yang kita lakukan, yang kita laksanakan, ini kita harus betul-betul berupaya untuk ngrumangsani lek selalu diawasi Gusti Allah. Iki mangke buahe kathah. Nggih, salah satunya yang paling pokok yo
kita akan selalu memastikan bahwa apapun yang kita lakukan, kita meninggalkan satu atau dua atau beberapa hal, kita berpikiran sesuatu, kita ngerentekne sesuatu niku mesti akhirnya hati-hati. Hati-hati jangan sampai jatuh pada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah. Krono itu tadi rumangsa diawasi. Ini sering sudah saya gambarkan bolak-balik. Sampeyan ning pondok biasane ketara khusyuk niku krana rumangsa diawasi. Ngoten. Krana rumangsa diawasi pengurus, krana rumangsa diawasi kiai, niku betul-betul hati-hati sak tingkah lakune. Tapi seringkali kalau memang wedine ning kiai, wedine ning pengurus, ketika lepas dari perhatian atau pengawasan kiyaine atau pengurus atau gurune niku sok-sok ceroboh. Sembrono, gegabah untuk melakukan hal-hal yang sebenarnya kita sampean tahu nggak itu nggak baik. Kenapa berani? Ya karena wis rumangsa ora diawasi. Nah, ngeten nggih, karena wis rumangsa ora diawasi ketika jauh dari guru, jauh dari kiai, jauh dari pengurus. Metu, liburan sampai tunggalan. Sedangkan ketika kita wis muraqabah atau rumangsa diawasi sedemikian dekat oleh Allah setiap saat, yang niscaya ya ndak irwani kita untuk melanggar hal-hal yang dilarang oleh Allah, baik itu berkaitan dengan mata, tangan, kaki, perut, mulut, hidung, bahkan pergerakan hati kita pun kita kontrol. Krono sekali lagi rumangsa terus diawasi oleh Gusti Allah. Dan ini yang hebat itu dan nggak mudah, ya. Dan nggak mudah ngoten. Lek sampeyan awake dhewe diawasi menungso kan penak. Penake ngeten, penake kan kita ngerti lek diawasi. Artinya sing ngawasi ketok. Nah, ini adalah ujian keimanan kita, adalah ujian keyakinan kita kemarin itu, kita diawasi oleh zat yang kita nggak pernah melihatnya. Makanya bahasane rumangsa diawasi. Rumangsa diawasi. Hakikate diawasi tenan. Nah, cuma krono zat sing ngawasi itu tidak terlihat oleh kita. Ini seringkali kita nggak rumangsa oleh dino atau bahkan setiap hari, setiap saat kita diawasi, kita nggak rumangsa. Padahal nyatanya yo diawasi. Lah penting awake dhewe merumangsakan diri itu. Ngerumangsani kalau kita diawasi. Karena itu yang bisa kita rasakan atau yang bisa kita lakukan. Kono yang delok ndak iso. Gitu duduk krono Gusti Allah sing ora kan didelok ya kitanya yang nggak bisa melihat Allah. Dan itu memang tantangannya kita. Wastasir, mulai niki tenanan kita lakukan betul-betul mustahil maksiat kita itu. Nggih mustahil maksiat. Wastasir lan ngrumangsanono sapa sira utawa amrih rumangsa sapa sira padha mawon. Kurbahu ing pareng Gusti ing parek Gusti Allah. Utawa ing pareke Gusti Allah mingka saking sira. Hati rasakan betapa Allah itu sedemikian dekatnya kepadamu. Wa'lam. Nggih, ini wis balik-balik nggih, saya terangkan sampean diawasi itu kodoan ae lho, minggring-minggring. Ketika sampean merasa yang mengawasi sampean betul-betul sampean tek medeni tenan. Diawasi itu kodoan wis wedi. Nek sapa ning adowan itu wis sampean wis piye gitu. Lho niki lho Allah itu sedemikian dekat mengawasi kita. Nggih, tapi ojo sekali-kali dibayangne zate lho nggih. Apalagi sampeyan membayangkan jenggereng Gusti Allah wa iso murtad sampeyan. Pengawasan Allah yang begitu dekat. Jadi kita adalah pengikut faham Asy'ariyah yang tidak bisa dan tidak boleh membayangkan Allah. Ngoten. Dan bukan kok Allah itu dekat dengan kita berarti Allah bertempat di samping kita, di depan kita, di belakang kita atau menempelkan kita. Enggak semacam. Tapi pengawasannya yang begitu dekat gitu loh. Pengawasannya yang dekat. Bukan zatnya nggak butuh tempat, zatnya nggak bertempat. Nah, ini makanya kita mengikuti pemahamannya orang-orang Salafi Wahabi yang mengatakan Allah itu bertempat, mesti bingung, mesti repot penalarannya.
Dikatakan katanya Allah bertempat nang ngene aras. Nggih, tapi dalam sabda atau dalam firman atau dalam keterangan dalil yang lain, Allah itu begitu dekat dengan manusia. Nggih, Allah itu begitu dekat dengan manusia, bahkan lebih dekat daripada hablil warid, lebih dekat daripada apa? Urat leher. Lha saiki Gusti Allah nang aras apa nang ngandhingi awake dhewe kan gitu. Ini ketika difahami Allah itu bertempat. Dan banyak, ini banyak para ulama yang juga memberikan contoh. Ini gara-gara dalil itu mengkonsekuensikan Allah harus di aras. Bagaimana dengan ceritanya sopo Nabi Musa yang ketika bertemu dengan Allah, yang ketika bermuhadatsah atau jagungan atau ngomong-ngomongan komunikasi kali Allah, yang beliau ditimbali Allah untuk naik ke Gunung Tursina niku. Untuk menemui Allah, tujuannya memang untuk menemui Allah. Meskipun yang Gusti Allah hanya ditapakkan nurnya saja, niku Nabi Musa pun mboten kuat. Berarti Gusti Allah yang Tursina. Kan repot. Dan Allah itu zat yang maha besar. Yang tempat itu tidak akan mampu madahi Gusti Allah. Ngoten lho. Lah Gusti Allah yang Gunung Tursina berarti kan lebih gede Gunung Tursina. Padahal Allah itu akbar. Belum lagi itu tadi yang Allah itu pengawasannya, ketika diartikan Allah itu dekat dengan makhluk, dengan manusia, dengan saya dekat, dengan sampean dekat. Pertanyaannya, Allah dekat dengan saya apa dekat dengan sampean? Apa dekat dengan orang yang ada di Afrika sana gitu? Karena ketika Allah ada di dekat yang orang di Afrika sana, berarti kita aman, nggak diawasi Allah, kan kita repot ini. Allah dekat dengan semuanya loh. Terus yang di Gusti Allah di aras apa dekat dengan semuanya? Nah ini repot. Makanya hal-hal semacam ini, kudu kita artikan sifatnya. Jadi maksudnya merasa Allah itu jadi wastasir kurbahu minka. Rumangsa nono le Allah itu begitu dekat denganmu. Nggih, sing begitu dekat dudu Allah secara zat. Apalagi Allah secara jenggereng, karena Allah niku bukan jenggereng. Bukan sosok tapi zat. Jadi bukan zatnya yang dekat dengan kita, tapi pengawasannya. Nggih, pengawasannya yang begitu dekat dengan setiap makhluk. Terutama kita sebagai yang mukallaf ini. Dekat dengan manusia. Pengawasannya sing saking cedeke niku perkara sing sekecil apapun, ini sudah pernah saya gambarkan, sampai pergerakan hati mawon Allah itu mengetahui dengan detail. Apa yang saat ini sampean pikirkan, apa yang saat ini sampean keretik nang jero hati, Allah ngerti apa itu. Kan saking cedeke kan. Sampean mepet ngene iki kan, cedek ngene iki, apa ngerti obahe atine kancane, ngerti. Ajal wis templek ning kupingmu ning dadane kancane gitu. Arah krungu suarane. Dedek ya, dek. Duduk kerenteke hati itu. Itu gur melembung mingsepe jantung. Padahal sudah nempel kuping wis nempel ning dodone kancane, tapi sedak krungu kan ning kerenteke atau pergerakan atau aktivitas hati kan. Loh, pengawasan Allah mendeteksi itu. Berarti kan saking cepodeke. Nah, ngeten gitu saking cepodeke. Artinya itu tadi nggih, Gusti Allah cerdik sekali dengan kita. Oh, sekali lagi nggih. Yang kita butuhkan tinggal rumangsa tok asline niki. Yang kita butuhkan karek rumangsa wis lek Gusti Allah itu sedemikian dekat dengan kita. Wis ndak ira sampean kok madeng ngono. Delik-delik maksiat itu. Wong pengawasan selalu mengikuti kita. Pengawasannya Allah itu sampean melayunya dia, delik neng dia, ya selalu menempel pada kita. Tujuannya delik sangka sapa gitu loh. Tujuannya delik sangka sapa? Maksiat delik sampeyan. Delik sangka menungso. Apa masalahnya dengan manusia? Wong sing nyiksa untuk menungso. Besok sing bales Gusti Allah, kenapa kita harus bersembunyi dari manusia? Wah, ya kate delik sangka Gusti Allah. Delik sangka apa jenenge pengawasannya Gusti Allah. Yang itu tidak mungkin. Makanya wis ndak usah berupaya untuk menutupi ketika kita berbuat dosa. Terus pilih dosa lek ngelak dosa berarti terang-terangane ya tambah goblok.
Nggih tambah apa ngarani ya? Apa pekok ya? Nggih pekok. Sekaruan bodoh-bodoh ndelik ndak iso bodoh-bodoh ngerti sekarang terang-terangan ae. Enggak ngono sing bener pripun? Ya gak usah ndelik-ndelik untuk maksiat, apalagi terang-terangan. Nah, niku ngoten niku. Iki lek kelas awake dhewe, ndak usah ndelik-ndelik maksiat. Lek kelas wong yang sudah di atas kita makomnya, ya ndak usah ndelik-ndelik lali Gusti Allah. Hatinya yang dibahas sudah. Hatinya ini sedang zikir Allah, apa sedang ghaflah, apa sedang lali. Nah, ngoten. Nek kelas awake dhewe sik maksiat kadang. Tubuhnya tidak ada di tempat maksiat, tapi lisannya kadang sik kobere maksiat. Kadang pikirannya sik ngeres sak pitunggalane. Wis ngoten-ngoten niku sing akan sangat bisa terminimalisir nanti atau bahkan hilang sama sekali kalau memang kita betul-betul istisyar utawa ngrumangsani lek pengawasane Gusti Allah begitu dekat. Masalahnya lek wis diawasi Gusti Allah, lek wis dicatet ning ngene malaikat apa nika Raqib Atid niku kuwabe mesti dipertanggungjawabne ngoten ya. Pasti semuanya akan mendapatkan pertanggungjawaban. Nah ngoten. Wa'lam lan ngawurono sapa sira. Wa'lam lan ngawurono sapa sira annahu ing setuhune Gusti Allah iku nazirun zat kang ningali ilaika maring sira. Dan ketahuilah bahwa Allah itu Maha melihat. Nggih melihat dan memperhatikan kepadamu. Ngoten. Kepadamu ini siapa? Ya masing-masing kita. Wa muttaliun lan zat kang maknanya asalnya ngedeng niki. Ngedeng niku muttali niku yang menampakkan diri alika ing atase sira. Cuma kita saja yang enggak mampu madai itilaknya Allah. Penampakannya Allah. Kita saja yang enggak mampu madai. Kita saja yang enggak mampu madai. Paham mboten ini? Lu berarti Gusti Allah bisa dilihat, Gus. Gusti Allahnya bisa, kitanya yang enggak bisa melihat selama kita di dunia. Ngono ya. Lebih yang perkara enek kok ndak didelok. Namanya wujud ya bisa dilihat. Allah kan wujud. Ya. Wujud ya bisa dilihat. Tapi kita yang nggak mampu melihat. Karena terhalangi. Terhalangi dengan apa? Ispenak yang ngomong terhalangi dengan dosa. Mangkane ada beberapa orang para wali yang memang dekat-dekat sekali dengan itu. Contohnya yang paling real contohnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi melihat Allah ketika Isra Mi'raj itu. Hijabnya terbuka. Melihatnya Allah. Tapi Kanjeng Nabi nggak pernah cerita. Karena memang apa? Karena memang yang Rasulullah lihat itu tidak bisa digambarkan. Tidak bisa digambarkan. Wis lek penasaran soal ning surga. Karena selama di dunia niki kita nggak mungkin bisa melihat Allah. Ketika di dunia kita nggak mungkin bisa melihat Allah. Soalnya neng surga kui hijab betul-betul dibuka ning Gusti Allah. Ngoten nggih. La yakhfa ora samar. Alaihi ing atase Gusti Allah mingka sanging sira apa khafiyatun perkara sing samar. Perkara yang oleh kita anggap samar di hadapan Allah itu tidak ada yang samar. Iki lek digawe apa meneng sing ngedeng, apalagi yang nampak. Perkara yang kita anggap samar, perkara yang kita anggap tidak nampak saja. Yang kita lakukan rahasia sekali. Allah itu melihatnya dengan sebegitu terang benderang. Wa ma ya'zubu. Apa mana nih? Kok lali aku? Ngaling-ngaling nih. Samar ya. Wa ma ya'zubulan ora samar an rabbika saking pangeran sira. Wa ma ya'zubulan ora samar al rabbika saking pangeran sira mim mithqali dzarratin saking sak bobote semut pudak. Wala fil ardi ing dalam bumi. Wala fis sama ilan ora ing dalam langit.
wala fis samailan ora ing dalam langit, dan tidak ada perkara sedikit pun, nanti sekecil apapun yang samar di hadapan Allah, baik itu yang ada di bumi ataupun yang ada di langit. Ngoten nggih. Wis gambarane ngomong ojo sebut budak lah, kurang cilik. Tengu lah, tengu ini sebut budak itu. Yang sebut budak tengu. Tengu sebut budak. Coba blok yang tengah padang pasir itu. Di tengah malam yang gelap gulita. Allah ngerti. Allah ngerti. Wa in tajhalan lamun ngedengaken sapa sira bil qauli kelawan ucapan fa innahu mongko sedene Gusti Allah iku ya'lamu. Ngudaneni ngaweruhi sapa Allah asirra ing perkara kang rahasia, wa akhfalan kang luwih samar. Nggih, apabila sampeyan ngedengni omonganmu wis karuan. Nggih, omongane dibanteni wis karuan. Wong Gusti Allah itu mengetahui hal yang rahasia, apalagi sing ngedeng. Ngoten nggih. Wa huwa ta Gusti Allah iku ma'aka sertane sira aina ma kunta ing dalem endi nggon ana sapa sira. Menyertainya bil ilmi kelawan ilmune Gusti Allah, wal ihatati lan ngliputine Gusti Allah. Ngliputi niku apa ya? Ya mencakup, pengetahuan yang mencakup. Wal iktidari lan takdire Gusti Allah. Allah itu dimanapun sampean berada, dimanapun sampean bertempat, selalu menyertaimu. Artinya pengawasannya, artinya sifat ilmunya, pengetahuannya, ngertine Gusti Allah niku lho, sampean ning dia itu selalu menyertai. Nggih, selalu menyertai. Makane wong salwangsul saya sampaikan bahwa ketika ini hadis yang mengatakan malaikat itu tidak akan masuk ning rumah yang di situ ada patungnya, yang di situ ada orang junubnya. Wis kita maknani letter mawon secara lafziyah mawon, karena ulama yang banyak yang mentafsirkan itu hadis. Tapi kita nggawe makna zahir mawon, seumpamane itu yang dimaksud malaikat enggak gelem mlebu niku hanya malaikat yang membawa kebahagiaan. Yang membawa kebahagiaan, yang membawa keberkahan, yang membawa rahmatnya Gusti Allah. Malaikat sing tugasé ngawasi yo menyertai kita terus. Nggih, menyertai kita terus. Ngoten. Lah malaikat yang membawa, yang tukang nyatet niku nggih sebagai bisa dikategorikan penake ngomong representasi dari pengawasannya Gusti Allah. Wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono rumangsa. Nggih, istisar itu rumangsa oleh Allah, pengawasannya selalu mengikuti kita kemanapun dan dimanapun kita berada. Dalam kondisi bagaimanapun selalu menyertai kita pengawasannya. Ketika kita betul-betul merasakan hal semacam itu, wa bidzalik, dengan perasaan yang semacam itu, tentu saja luar biasa wal haddad wa al hidayati serta hidayah Gusti Allah. Wal i'anati lan pitulungane Gusti Allah. Wal hifdzi lan pangreksane Gusti Allah. Artinya penjagaannya Allah. In kunta lamun ana sapa sira ana iku minal abrari setengah saking pira-pira wong kang bagus-bagus fastahya. Nggih, fastahya ngono ya. Wa bidzalik mal hidayah lana wal hidayah. Fastahyi mongko isina sapa sira, wiranga sapa sira min maulaka saking pangeran sira. Hakul hayai kelawan saknyatane wirang to isin. Hakul hayai kelawan saknyatane isin. Wajtahid lan nemen-nemen nono sapa sira, berjuang keras lah. Wajtahid lan nemen-nemen nono sapa sira alla yaro ing yen to ora ningali sapa Gusti Allah. Alla yaro ing yen to ora ningali sapa Allah ka ing sira haitsu naha ing dalem sekirane nyegah to nglarang sapa Allah ka ing sira. Wala yafkuda lan
nemen-nemenono ing yen to ora sepi utawa kasepen lah. Kasepen artinya tidak melihat. Nanti maksudnya tidak melihat itu bukan kok enggak ndelok utawa piye, artinya enggak menemukanmu gitu. Sapa Allah ka ing sira haitsu amara ing dalem sekirane perintah sapa Allah ka ing sira. Dan dengan bermodalkan perasaan selalu merasa diawasi itu, tentu saja disertai oleh hidayah, oleh pertolongan dan penjagaan Allah. Bila mana sampean memang termasuk orang yang baik, abror, orang yang betul-betul menghendaki kebaikan di hadapan Allah, maka fastahyi min maulaka. Krono sampean diawasi Gusti Allah, krono Allah itu pengawasannya nggak pernah melepaskan kita, nggak pernah lepas dari diri kita, maka merasa malulah, rumongso isin, merasa malulah terhadap Allah dengan sebetul-betulnya malu, dan berupayalah sekuat tenaga untuk jangan sampai Allah itu melihatmu dalam larangan-larangannya. Jadi neng titik-titik larangan Allah niku kudune sampean isin tenan lek sampai sampean enek ning kono gitu loh. Ketika sampai sampean ketahuan Allah ada di tempat itu. Cara gambarannya santai ngono. Lek encene sampeyan rumangsa diawasi terus, diikuti terus. Tadi sampean rumangsa iki enek mata-matane pengurus mesti melu aku. Mesti tak delok lha kuwi, bangga. Iki sampean kudune lek nyene sampean wong sing apik tenan, wong sing kepengin apik di mata pengurus ya. Ini sampai saya gambarno. Lek nyene sampean kepengin dadi wong sing apik, dilem, disayang oleh kiaimu. Dan sampean menyadari bahwa mata-mata kiaimu itu selalu mengikuti sampean kemanapun berada. Maka wayahe sampean itu pasti merasa malu bila mana sampean tertangkap basah, terciduk sedang dalam tempat-tempat kemaksiatan. Tempat-tempat yang tempat itu diwanti-wanti kiaimu, kamu juga sampai dalam lono ya. Loh, pada saat yang bersamaan sampean lu ngomso, enek mata-matane kiai sing selalu mengikuti sampean. Kayak go kamera deh. Yo go kamera. Engko didulune Pak Yaimu iku. Kan mestine sampean lek injene lu ngomso diawasi tenan. Kalau sampean memang orang yang kepingin terlihat baik tenan di hadapan kiai ini sampean pasti betul-betul berupaya keras untuk apa? Untuk jangan sampai saya terciduk oleh mata-matanya kiai yang kemudian direkam saya ada dalam tempat-tempat larangannya kiai kan ngono. Iya kan? Sampean bayangin ketika sampean sok baik di hadapan kiai, ketika ndelik-ndelik sampean ternyata wani nglanggar larangannya kiai. Keciduk pisan. Ya apa isine kan gitu. Ini gambarannya ngoten. Jadi kalau sampean memang rumangsa diawasi betul oleh Allah dan sampean betul-betul kepengin baik di hadapan Allah, kepengin dipuji Gusti Allah, kepengin diridhoi Gusti Allah, pengen disayang Gusti Allah. Itu seharusnya kita harus betul-betul merasa keljingan, merasa malu ketika sampai kita tertangkap basah, tertangkap tangan kasaran ngomong oleh Allah dalam kondisi di tempat-tempat kemaksiatannya Gusti Allah. Sebaliknya ki ngoten rumangsa wedi, rumangsa isin lek sampai ketangkap tangan, terciduk di titik-titik perintah Allah, kita nggak ada di situ. Jamaah ngono wae. Semangat yang betul jamaahnya apa? Wah, aku marine lek sampai jamaah ning Gusti Allah dihabisan aku gak enek. Isin. Wah, ngono lho. Isin. Paham enggak nih? Jadi jangan sampai di titik-titik perintahnya Allah, wahai sholat, diperintah sholat, Gusti Allah ngawasi awake dhewe lho. Nanti Zaidi, nanti sopo itu gitu. Enggak enak itu, Pak. Kan malu sekali. Ini sudah pinginane nggih, ini belum lama kita ketika di Naso Ihudinia itu bahas niki. Ngoten. Nanti yang dianduk kayak gitu kan gitu. Lek sampeyan kepingin baik tenan mesti malu, mesti tidak mau kalau sampai di titik-titik perintah itu sampean nggak hadir di situ. Iya kan? Aku kepengin jadi kesayangane Pak Yai kok. Kudune aku yo lek wayahe ning tempat-tempat yang diperintahkan Pak Yai, kudune aku nang ngarep dhewe, tokone di situ kan ngoten.
Aku pengen dadi kesayangan Gusti Allah kok. Lek wayahe nek perintah Gusti Allah aku kudune dhisik dhewe tekone. Ngono aku kudune ngarep dhewe ngono lho. Kudune ngoten. Kalau memang kita minal abror, kita mengendaki kebaikan, kita pengen dadi wong sing apik di hadapan Allah. Tapi ketika sajane wong saleh diawasi Gusti Allah. Tapi karena kita nggak ngurus terhadap posisi kita di hadapan Allah. Sepodo ambek santri sing ndak ngereken meskipun kejugup kiai ini, meskipun tertangkap basah oleh kiai ini ngelakoni maksiat, yo tengger aja nyantai maksiat. Karena memang dia tidak memperdulikan posisinya di hadapan sang kiai tadi. Begitu juga kita, seorang hamba, ketika kita sudah nggak peduli nasib kita di hadapan Allah kelak, kita sudah nggak memperhatikan lagi kita mau bagaimana posisi kita, di hadapan Allah, yo maksiat to rumangsa diawasi yo malah kadang-kadang wong diawasi CCTV malah joget-joget kan CCTV kan. Malah apa maksiati dudune CCTV ini. Monggo gitu kan. Ya kan wong lek wong iki bajene. Paham? Sampeyan diawasi oleh mata-matane kiai, malah mata-matane kiai. Yo kurang nyedek ben genah pisan. Nek kok jeblul kameramu nyedek nih. Malah ngunduk kuwi ya. Nah, kalau sampean semacam itu ya sembuh. Paham? Parah, naudzubillah min dzalik. Itu namanya bangga dengan kemaksiatan. Nah, inilah ya, bangga ketika dalam kondisi melanggar. Bangga ketika dalam kondisi tidak menjalankan perintah. Kaya apa pegele mata-matane kiai mau. Malah nggon nyedek. Wong dilaporane kiai, yo apa pegele kiaimu yo. Lho anu lho Mbah Yai, kula wau malah kengken nyewedeg lho teng kanggahe. Jarene jenengan ben ngerti pisan. Lho apa kira-kira pegel kiaimu? Kan malah ngejeng-eji. Begitu juga kita kepada Allah. Kalau kita dan seringkali kita kemendel ngono kuwi, sok-sok anu ya. Kemendel. Masya Allah. Corona sik durung ero ngari. Ya apa Gusti Allah nyekso ngoten. Kanjeng Nabi wis ero, makane Kanjeng Nabi nate ngendika nika, lek cara awakmu kabeh ngerti apa sing tak weruhi. Sangka siksaane Gusti Allah, niscaya kalian tidak akan banyak tertawa. Niscaya kalian justru akan sering nangis. Saking keweden delok siksaane Gusti Allah, meskipun seumpamane sampean wong saleh sekalipun. Ngeri kan, meskipun sampean ndak disiksa tapi ndelok siksaan yang menakutkan kan ngeri pisan to. Sampeyan padha lah, sampeyan ndelok kancamu mangan pelem enom ngono kae. Kepecut kan. Sampeyan ora melu mangan kan? Hah? Gigil-gigil pisan. Padahal ora mangan, ora ngrasani kecute. Giris ya, sampeyan ngerti nek kancan jajal, neruan kancane dibelah itu. Sampeyan nek dibelah saja nih. Ndak, kamu ndak, ora. Aku ora tak boleh pisan. Ngono nih. Kamu ndelok tok, ndelok kancane dibelah. Ya apa rasane? Giris kan? Giris kan? Ya Kanjeng Nabi ngoten niku. Kanjeng Nabi mboten mungkin disiksa tapi ndelok itu Kanjeng Nabi tahu. Kanjeng Nabi itu Kanjeng Nabi di hijabnya dari Rasulullah sudah dibuang sehingga Kanjeng Nabi ngerti kabeh apa yang ada di neraka, apa yang ada di surga itu Kanjeng Nabi ngerti kabeh. Nah Kanjeng Nabi wis dan itu cukup bagi Rasulullah untuk menggambarkan kepada kita. Cukup bagi kita sebaliknya deh. Bagi kita untuk apa? Untuk wayahe wedi ning ngene siksaane Gusti Allah. Wong Kanjeng Nabi nggambarane ngono. Kanjeng Nabi dalam beberapa kesempatan disiksa ning ngene, siksa ngene. Itu bayangan kita paling bayangan siksa donya ae. Jarine anak sing dibatok rambute, itu anak sing ilate dibuatek, digundingi. Itu ya lara, tapi kan gun bayangne larane ning donya sing ngono kae. Lah padahal larane ning akhirat iku ndak iso dibanding nih, tidak sebanding apapun ketika dibandingkan dengan piye to kualik ya. Hati lorong banding itu nggak iso dibandingi dengan kesakitan model apapun di dunia. Nah, ngaten. Makane yang hebat itu ketika Kanjeng Nabi ngendika niku bahwa apa? Bahwa lek cara sampean kabeh ngerti apa sing tak ruwi ini saya nggak iro kakean guyu. Nggih, akean prihatin terhadap nasib kita kelak bagaimana. Nah, ngoten.
Tekon di mau. Wa'budhu ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wa'bud lan nyembah sapa sira ing Gusti Allah ka'annaka kaya sedune sira iku taro ningali sapa sira ing Gusti Allah. Ya ini muraqabah niku ka'annaka tarahu niku ya muraqabah niku. Ai istis'aru bi muraqabatillah wa ai istis'ar bi binadrillah atau bi ilmillah. Fa illam takun mongko lamun ora ana sapa sira iku taro ningali sapa sira ing Gusti Allah. Enggak mungkin kita melihat Allah toh nyatane. Fa innahu mongko setuhune Allah iku yaro ningali sapa Allah ka ing sira. Dan beribadahlah kamu kepada Allah. Ingat beribadah itu bukan hanya waya salat tok. Nggih beribadah itu intinya menghambakan diri. Nggih menghambakan diri di hadapan Allah nggih bentuk apapun. Karena tugas kita niku rek. Jadi tugas kita kan kita tujuannya Gusti Allah nyiptane awake dhewe kan kudu sito untuk ibadah. Iya nggih? Hah? Illa liya'budullah ini. Hah? Wa ma khalaqtul jinna wal mikir kok yo. Ini ben ketara tenanan ngaji. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'bud. Itu tok tujuan wis. Itu tujuan Gusti Allah menciptakan manusia dan jin. Yuk kita kan manusia kan. Itu diciptakannya, penciptaannya ditujukan hanya untuk beribadah kepada Allah, bukan yang lain. Bukan yang lain. Makane boleh apa wae ujunge kudu ning tabut ning gene ibadah kepada Gusti Allah. Makane nggih lek kate kita menggunakan sewaktu-waktu kita untuk ibadah yang mahdo salat kan enggak mungkin. Nah makanya biya amriye apapun yang kita lakukan ini bernilai ibadah. Kaitan dengan niat kemarin. Loh krono apapun yang kita lakukan ini kita harapkan bernilai ibadah dengan niat yang baik kemarin. Jadi niat yang kaitannya mengubah itu yang niat yang pertama ya. Kemarin ini enggak saya jelaskan. Di yang kaitannya niat kita iki perkara mubah bisa menjadi kurbah itu kaitannya dengan niat bil makna. Ini sampean mudhobah ini apa makna ini? Saya kok curiga itu makna ya ini. Ala makna ya ini kemarin itu ya. Kok ala kok ndak enak blas itu yang itu loh. Sing wingi lho. Wa yuradu biha ahadu. Ya nek mu padha nek ku tak takokne nek ati lho. Sing jelas-jelas keluaran lama itu. Dhuwur malan kono. Al-awwal, saurungi al-awwal. Ini tak takuni sama jari podo tapi mosok men. Walah ndak temu kuwi. Alah sembuh. Dan makna yang pertama yang maknanya pendorong itu loh. Itu kaitannya yang bisa merubah satu aktivitas mubah menjadi kurba. Yang di periode berikutnya yang al makna asani niku wis enggak enak, wis enggak ada hubungannya mbak itu sudah. Lah krono aktivitas apapun yang kita lakukan ini kita harapkan semuanya bernilai ibadah, maka semua aktivitas kita itu yuk kita harus karena kata rohu. Jadi orang ngenteni salat sebenarnya ngoten. Karena yang kita harapkan bernilai ibadah itu bukan hanya salat kita. Lek salat karuan deh. Lek waya salat karuan. Karena itu ibadah mahdhah, ibadah yang paling utama yang kaitannya kepada Allah. Niku yo salat itu wis. Karena kita menghadap Allah, munajat ini ibadah yang lain kan enggak. Bukan munajat, bukan apa? Bukan menghadap Allah. Mulai di situ masalahnya kita di sholat saja wis enggak menghadap Allah itu kan. Tapi apapun itu kita memahami keterangan semacam ini, ya sing penting paham sih. Marungu sambil terus berusaha untuk menjalaninya sidik-sidik. Ngoten lek salat karuan, tapi sekali lagi karena kita mengharapkan semua aktivitas kita, ngajine awake dhewe. Pulang dari ngaji, budal ngaji, sak terusane. Karena kita ingin semuanya itu bernilai ibadah di hadapan Allah, maka ya masuk ning kene wa'budhu hatta ka'annaka tarahu. Maka sampeyan budal ngaji itu yo rasakan seakan-akan Allah itu sampean melihat Allah. Karena Allah mutolek tadi kan. Allah itu kan menampakkan dirinya. Cuma kita saja nggak bisa melihat. Maka diterus nih fa illam takun tarahu fa innahu yaraka.
Ya wis lek sampean memang ndak mungkin iso ndelok Gusti Allah selama ada di dunia ini karena terhalang oleh maksiat sapi tunggalani, maka yakini, rasakan bahwa Allah itu melihatmu. Ti budal ngaji yang ngrasakne, iki aku diawasi Gusti Allah. Jadi ojo tolat-tole. Pakai kacamata kuda aja. Ngelelek sini Allah ngerti. Masya Allah. Ngono. Hebat nih, udah iki iso nglakoni tenan awake dhewe tenan iki. Wis gak enek wis maksiat sithik-sithik itu. Wa mata ra'aita. Jadi intinya berarti maksiat yang kita lakukan itu salah satu sumber pokoknya ya dari kita tidak merasa diawasi Allah. Utawa rumangsa tapi wau kemendeleng Gusti Allah. Nggih ora duwe wedi, ora duwe isin ning Gusti Allah. Wa mata ra'aita lan ing dalem Dimas apa bek ketok? Udah. Iya, ya kamu kok gumun kaget kan udah. Masalahnya dia emang pengen jaluk kitab itu. Aku juga rada kaget ya. Dan ternyata enggak ada, enggak nek. Oh, ya. Padahal setakon, jam sudah Gus. Tengah 11 aku. Nawone dia kan langsung tinggi itu. Langsung nawa jam 10. Apa ngenteni jam 12? Oh ngenteni Rebo balik. Saiki siapa? Saiki apa? Selasa ya. Paling. Nyoba gak ketwinginane. Tasik dereng siap. Ngono harus persiapan mental barang. Kok nganti rabi ya. Wayak pun dia. Wa mata ra'aita min nafsika takasulan an ta'atihi aw mailan ila maksiyati fadzakirha bi annallaha yasma'uka wa yarauka wa ya'lamu sirraka wa najwaka. Wa mata ra'aita lan ing dalem semangsane ningali sapa sira min nafsika sange awak dhewe ne sira. Ningali takasulan ing aras-arasan, bermalas-malasan. Takasul maknanya itu duduk malas tapi bermalas-malasan. Ngoten ya. Anto atihi saking taat Gusti Allah. Au mailan utawa ing condong ila maksiatihi maring maksiat Gusti Allah. Fadzakir mongko ngelingno sapa sira ha ing nafsaka. Ngelingno bi annallaha kelawan sedune Allah. Bi annallaha kelawan sedune Gusti Allah iku yasma'u iku midanget utawa krungu sinten Gusti Allah ka ing sira. Ngono ya. Wa yara lan ningali sapa Allah ka ing sira. Wa ya'lamu lan ngaweruhi sapa Allah sirraka ing rahasia ira, artinya yang kamu simpan dalam hatimu. Wa najwa kalan ing bebisik sira, artinya suara hatimu. Fa ilam yufid mongko lamun ora maidai ha ing nafsaka. Apa hadza dzikru ikilah pengiling-iling likusuri ma'rifatiha krono kacendheke pengetahuane si nafsika bijalalillahi kelawan keagungane Allah taala fadzkur mongko nuturo sapa sira fadzkur mongko nuturo to nyebutno sapa sira laha maring si nafsak makanal malakaini ing posisi to kedudukane malaikat loro al garimaini kang mulya karone alladzaini rupani malakainil garimaini. Ini betul-betul teknis nggih, diwarai carane sampeyan. Ngoten. Yaktubani kang nulis sapa karone alladzaini alhasanati ing pira-pira kebagusan. Wasayyiati lan ing pira-pira kealanan. Watlu lan macakno sapa sira alaiha ing atase nafsika. Mungkin macakne awake dhewe. Ing ayat idz yatalaqqal mutalaqqiyani anil yamini wa anis shimal wa anis shimali qa'id ngono nggih. Idz yatalaqqa ing dalem nalikane bertemu sapa al mutalaqqiyani malaikat loro kang bertemu anil yamini saking arah tengen wa anis shimal lan saking arah kiwa tempuk sok ning akhirat. Qa'id iki piye iki ning Quran iki? Piye ning Quran kok itu napa kok itu kok itu ndak apal kan. Delok.
Lek maca Quran biasanya gari wakaf ya. Ndak ngerti rofa nasobe. Oh ngoten. Anil yamini. Iku saking arah tengen. Wa anisima lan sing arah kiwa qaidun utawi lungguh. Ma yalfidhu orang ucapaken sapa si qaid min qaulin saking ucapan illa ladaihi kejaba iku ing dalem sandingi si qaid min qaulin saking ucapan illa ladaihi kejaba iku ing dalem sandingi si qaid raqibun utawi malaikat kang tukang ngawasi atidun tur kang hadir. Enggak disebut malaikat raqib, malaikat atid, itu tugasnya sebenarnya nggih. Malaikat yang tugasnya raqibun ambek tugasnya atidun. Mari ngono, kok seorang mandi fa illam tata'athar mongko lamun ora tampa labet apa si nafsaka, wa si nafsuka. Bihadat tadzkiri kelawan ikilah pengiling-iling. Utawa iyus fadzkur mongko nyebutno sapa sira laha maring sinafsik kurbal mauti ing parke kematian wa innahu lan setuhune maut iku akrabu ibin luweh parke perkara kang lunga yan dato yuntadharu kang den tunggu-tunggu apa si ghaib. Bihujumi ala ghairi ka wa innahu ma tanazala biha wa hiya ala halati ghairi. Ngoten nggih. Tapi nang dindi nggih. Oh ngono. Wa khawif lan meden-medenono sapa sira. Wa khawif lan meden-medenono sapa sira ing nafsaka. Bihujumihi kelawan teko ngagete si maut. Bihujumihi kelawan teko ngageti si maut ala ghairika ing ngatasé sak liyane sira. Wa innahu lan setuhune maut iku mata nazala ing dalem semangsane temurun leren to mampir nek wis apa si maut biha kelawan si nafsika wa hiya hale utawi si nafsuka iku ala halati ghairi iku ala halatin ing ngatasé siji tingkah ghairi mardiyatin kang ora den ridoni tangqalib mongko berpindah apa si nafsuka bi khusronin ing dalem kerugian la akhira kang ora ana akhir iku mujud lahu kedue si khusron komarien nggih sik dawa nggih cek terus iki nggih ngeten. Jadi bila mana fa illam tak pun diwa wa mata ra'aita min kasulat. Dadi ngeten. Ketika sampeyan merasakan ngeten mawon wis nggih, merasakan dirimu itu, nggih dirimu itu yang dimaksud nafsumu itu ya hatimu. Itu bermalas-malasan untuk melaksanakan taat kepada Allah. Dadi lek sampeyan posoe males karep taat. Bu kok rasane kok males men yo katene jamaah males. Katanya sinau mau wales, katanya apalan iso mau wales, bendino nih Gus. Nah makanya gue. Atau bahkan sampai mempunyai kecondongan untuk melakukan kemaksiatan. Bu kok moro-moro cek kepingin nih maksiat. Ya moro-moro dengan alasan macam-macam, refreshing sing. Oh guyu rumpong sama modelnya. Kepengin ngono ya toh. Moro-moro kepingin gitu. Bahkan, jadi bukan hanya malas taat tapi sampai condong untuk melakukan kemaksiatan gitu. Maka ingatkan nafsumu, ingatkan dirimu sendiri bahwa Allah itu mendengar, melihat dan mengetahui apa yang tergejolak di dalam hatimu itu. Kayak refreshing, wah ini saja rencana ini. Oh Allah ngerti kuwi.
Allah ngerti. Sampean kepengin maksiat, Allah ngerti. Lho wayahe lek sampean wis rumangsa mareng ngono ketika ada pergerakan hati yang enggak baik, malu wayahe. Kalau kita obrol tadi itu. Malu. Mosok kita terang-terangan di hadapan Allah merencanakan keburukan. Ya kabarane mau lah diawasi kiai mau. Sampeyan ngomong ning ngarepe Pak Yai kula rencana ajenge apa jenenge ngantem di celetong teng raine jenengan. Tapi mboten sakniki kengken. Padha mek ngono kuwi kan sampeyan rencana ning ngarepe Gusti Allah kan itu. Paham ndak niku? Arah ndak sido males amen. Arah ndak sido budal maksiat amen. Lek fa ilam yufit ngono seorang maidai panggah males, orang mandi di bae. Nafsune sampean diomongi ngoten niku ora mandi rek. Ki nafsu kita enggak mandi dinasehati semacam itu. Dia tetap males, dia tetap mau melakukan kemaksiatan. Kenapa? Seumpamanya karena likusuri ma'rifati bijalillah. Karena terbatasnya pengetahuan nafsu kita tentang keagungan Allah. Karena terbatasnya pengetahuan kita tentang konsekuensi yang akan kita terima bila mana kita teruskan rencana buruk ini. Bila mana malas kita untuk melakukan ketaatan ini akan berkonsekuensi yang begitu maha dahsyat kelak di akhirat. Kita masih kurang tahu tentang apa konsekuensinya. Ini maksudnya likusuri ma'rifatiha li bijalali ta'ala. Sehingga kemendel. Jadi nggak ternyata apa di kemendel itu, kemendel maksiat padahal suruh mongso diawasi Gusti Allah. Itu ini salah satunya kadang bukan salah satunya yang paling pokok itu likusuri ma'rifatiha bijalali ta'ala. Karena memang kita tahu, dalilnya tahu, tapi kita nggak begitu nggak begitu dek gitu pengetahuannya tentang betapa dahsyatnya ancaman-ancaman Allah itu. Kita nggak mau melakukan taat karena kita nggak merasakan dengan sempurna tentang betapa dahsyatnya janji-janji nikmat Allah atas ketaatan kita itu. Makanya tidak maidai mau. Maka bagaimana fadzkurlaha makanal malakainil karimainil ladaini yaktubani alhasanat. Nah, mulai dengan Habib Al-Haddad kita diarahkan untuk takut pada hal yang lebih bisa nampak. Maka katakan, sebutkan pada nafsumu, katakan pada nafsumu, nasihati nafsumu tentang posisi dua malaikat. Yang satu ada di arah kanan kita, yang satu ada di kita, yang mereka berdua mempunyai tugas untuk menulis, mencatat kebaikan dan keburukan kita. Nah, katakan nafsu, awakmu ki lek jenenge ndak wedi Gusti Allah, jenenge ndak izin Gusti Allah. Gusti Allah itu mempunyai memasrahkan dirimu kepada dua malaikat yang kemanapun berada dia akan selalu menyertaimu dan akan mencatat apapun kamu lakukan. Yang baik dicatat, yang tidak dicatat. Dan bacakan ini ayat ini. Idh yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anis shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Nah, ini ayat yang ketika dua orang malaikat yang satu dari kanan satu dari kiri itu bertemu dalam kondisi sampean duduk mungkin gitu, yang sampean tidak mengucapkan apapun kecuali mereka berdua menyaksikannya. Nanti bertemu neng gene mahsyar di hadapan Allah untuk apa? Untuk mengadu. Catatan malaikat raqib dengan atid itu lebih banyak yang mana? Lebih banyak yang mana? Nah, artinya apa? Artinya iya wis selain jenengmu ndak isin Gusti Allah, tapi ingat ketika sampeyan panggah malas ngono kuwi engko akhire apa? Malaikat raqib ndak patek nyatet kebaikanmu. Karena memang sampeyan enggak melakukan. Malaikat atid yang justru tersibukkan untuk mencatat keburukan-keburukanmu. Dan kelak itu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Nah, harapannya dengan nasihat yang kedua niki nafsu kita sudah sadar. Malih ndak males malih ndak sido, ndak jadi untuk menjalankan kemaksiatan. Fa ilam tata'assar, rodok bandel bae nafsune sampean. Ternyata tidak berdampak sama sekali dinasihati koyo ngono kuwi. Diomongi lek nek malaikat raqib malaikat atid ndak wedi ala. Endi? Malah ngono kuwi. Endi ka enek. Endi? Malah ngono kuwi jan mbah nemen kok awake dhewe. Bebel tenan nafsune awake dhewe. Ya dengan nasihat macam ini bagaimana? Fadzkurlaha qurbal maut. Coba ingatkan nafsumu tentang betapa dekatnya kematian itu. Wa innahu aqrabu wa ibn yuntazur.
Kematian itu adalah perkara yang saat ini belum ada, yang akan datang kepadamu, yang itu paling dekat. Jadi sampean saiki ngenteni apa ae? Sami ngenteni sekolah, ngenteni lulus. Gitu. Sekolah ngenteni lulus. Ngenteni banyak kan yang sampean tunggu kan? Hah? Yang sampean tunggu artinya hal yang akan datang, maksudnya hal yang akan datang kepadamu. Mbok sampean sengaja menunggunya atau memang otomatis sampean kudu menunggu. Di antaranya kematian. Dari berbagai macam hal yang akan datang kepadamu, yang saat ini belum datang kepada kita, itu yang paling dekat dengan kita adalah kematian. Karena yang pasti terjadi. Sampean menunggu kondisi lulus sekolah, tidak mesti terjadi, rek. Meskipun kurang bulan, tidak mesti terjadi. Berarti si adoh. Sing arep pondok ngenteni kiriman, tidak mesti terjadi. Berarti si adoh. Ngenteni apalan, ngenteni sesuk, kan salah satu yang sampai tunggu malam nanti disempul lah. Kok kati nyopo sampai menunggu datangnya malam, kan sudah dekat kita dengan malam. Tapi saat cedek-cedeki malam nanti akan datang ke kita masih lebih dekat kematian. Kenapa? Kematian pasti datang malam nanti, nggak mesti datang ke kita. Lek malamnya mesti teko. Kita yang belum tentu menangi, kematian mesti apa dia menangi, mbuh kapan. Nah, perkara sing mesti tekane niki dibanding perkara lain yang belum tentu datang kepada kita atau kita mendatanginya. Sik tentu saja lebih dekat sing mesti teko. Rupane kematian. Oh, katakan ini pada nafsumu. Wa khawifa, takut-takuti nafsumu dengan datang tiba-tibanya kematian kepada orang lain. Tunjukkan, aku kok kate maksiat. Aku kok awakmu. Sampeyan katakan pada nafsumu. Nafsu, sampeyan awakmu kok males taat, males nglakoni ibadah ning Gusti Allah, males apalan, males ngene, males ngono. Delon lho kae. Sik enom wis mati. Wong kae lho sik enom wis mati. Iso awakmu yo mati bisa sik enom. Ngoten. Nunda-nunda, katene puateng ngenteni iso delon lho kae. Kae enek arek pondok kae. Nunda-nunda, durung nggih tercapai apa yang dia tundakan itu ternyata boyong dhisik. Enek ae. Kamu lek baru dilungkas durung sempat pateng wis boyong sik piye? Wah, ngono gampane lek cara pondok. Katakan itu pada mereka, pada nafsumu. Contoh-contoh itu, contoh-contoh tentang betapa wong mati dadak yo kathah. Orang ngenteni loro, orang ngenteni apa-apa. Moro-moro mati. Sik enom kathah. Ngoten nggih? Paham betul ini? Wa innahu matanazala biha wa hiya ala halatin ghairi mardiyatin tanqalibu bi khusranin la akhirulahu. Dan katakan juga pada nafsumu bahwa ketika sewaktu-waktu kematian itu datang pada nafsumu, pada dirimu, kok dalam kondisi yang tidak diridhoi oleh Allah, maka dirimu akan berpindah ke tempat, akan berpindah pada kerugian yang tidak ada akhir baginya. Hati semen kate maksiat ngono kae. Kate maksiat, katakan pada nafsu, amu lek maksiat. Lek sak ayah-ayahmu mati ning ngene tempat maksiat piye? Aku mesti ku getun sak lawas-lawase. Mesti dirimu akan merasakan kerugian, merasakan penyesalan yang tiada batasnya. Wah, iki kate maksiatmu. Lek marine ning perjalanan maksiat turun tengah maksiat mati piye? Katakan semacam itu pada nafsumu. Ben ora sida ngejak maksiat. Ngeten lho. Waya wedi waya iki. Wis ndak wedine lembu mari ini didelok. Nggih, saya ndak wedi ya. Belum ya. Wah, pendel tenan memang kita ini, pemberani kita nih. Sujaun nih. Masya Allah. Hati takut-takuti nafsu kita, diri kita, katakan pada diri kita sendiri. Lah aku kate budal maksiat. Aku mulai mbiyen apik taat, kok kate maksiat. Ini yang sering saya ceritakan ketika saya dulu dolan gitu ya. Mikir, wah dolan ini murah mati lucu nih ya. Terkenal soleh, terkenal tukang ngaji, mati wae maksiat, naudzubillah min dzalik, masyaallah. Katakan itu, bendak wani maksiat. Sampeyan ngono terkenal mulai cilik ngaji itu, wis mondok ngaji kalaran-laren kabeh wong sing arek ndak mondok iki bendina roh. Awakmu budal mulai ngaji, awan budal mulai ngaji ya to, bengi budal mulai ngaji. Kabeh wong roh. Nek sampe awake dhewe selip kepleset sithik maksiat dilole pas wae kuwi mati. Naudzubillah min dzalik ya.
Mudah-mudahan kita semuanya Gusti Allah mati dalam kondisi menjalani kebaikan, menjalani taat, jauh dari maksiatnya Allah. Tapi ini katakan pada nafsu kita, karena kita nggak pernah tahu kan. Kesempatan kepeleset yang singkat itu ternyata menjadi malapetaka bagi nasib kita di akhirat. Karena kita kan nggak pernah tahu kan. Siapa yang menjamin tidak terjadi pada kita? Makanya ketika kita mau melakukan maksiat itu, katakan pada nafsu macam itu. Ora yo sia-sia perjuangan ukit biyen. Lek sampai aku nuruti nafsu sedilu gawe maksiat sedilu ternyata Israel datang saat itu. Sia-sia. Ndek harus itu aja wis. Ndek harus itu masih maksiat. Ojo saiki lagi esuk ae. Nah, ngono mestine. Wis mending kan nunda paling tidak. Nunda maksiat. Dan enggak apa-apa kan? Menurut kemarin itu. Wis ya, paham nggih? Wa fa illam yanfa'uha hadza takhwif fadhkur laha ma wa'adallahu bihi min man ata'ahu min thawab. Fa illam yanfa' mongko lamun ora manfaatiha ing nafsu. Nafsuka, ha ing nafsaka dhuwur wae nggih. Apa hadza takhwif apa ikilah meden-medeni. Fadhkur mongko nutura sapa sira laha maring nafsika. Ma ing perkara wa'ada kang wis janji sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma janji man ing wong atau akang taat sapa man hu ing Gusti Allah bayane ma minas tsawabi saking ganjaran al azimi kang agung wa malan ing perkara tawa'ada kang ngancam sapa Gusti Allah tawa'ada kang ngancam sapa Gusti Allah bihi kelawan man ing wong aso kang duraka ta maksiat sapa man hu ing Gusti Allah bayane ma minal adzabi saking siksa al alimi kang banget larane. Ketika nafsu kita takut-takuti, sing tugasnya nakut-nakuti ini akal rek. Ya, ini sing nasihati nafsu. Nggih, sisi positif dalam diri kita. Itu pasti selalu ada kok. Sak jahat-jahate sampean, sak mursal-mursale sampean, ku mesti punya hati kecil yang jujur. Nggih, sithik-sithik karena ada iman. Mesti lan duwe bumbu sithik uti. Cuma seringkali itu kita abaikan. Nafsu ini menang. Lek nafsu ini sing ngengkel, nggih tiba-tiba mati sak ra duwe wedi ala nek oleh mati wis to. Wis ini kita protokol kesehatan kita lakukan, protokol keselamatan lakukan. SOP perjalanan sudah kita lakukan semuanya. Nggih. Wis pokoknya insyaallah selamat. Cara apa-apa nek mati. Segala gak lah saiki mati nek dhewe. Ngono nafsu ini. Kan pendelgan ya, wah jan hebat nafsu ini. Wis ngono kuwi nafsu itu hebat sekali nafsu itu. Ngoten nggih. Nah, tapi kita tidak kurang akal yang kita harus lebih hebatkan. Nggih, nafsu niku hebat lek akale awake dhewe lemah. Kalau akal kita yang kuat, nafsu malah enggak berdaya. Kecilek terus keljingan terus. Yo kecilek ada tak tiru tiap kan gitu. Paham? Lho kok sik bandel, diweden-wedeni mati sik ndak diwedi, sik panggah meksa ngejak budal maksiat. Panggah meksa ndak gelem nglakoni taat, maka katakan pada nafsumu pundi wau sebutkan katakan pada dia tentang janji-janji Allah terhadap siapapun yang mau taat kepadanya rupane ganjaran. Iming-iming ngono ganjaran. Mosok kamu males ibadah, kamu loleh ibadah, engko untuk ganjaran kau wedi. Sampeyan mosok arasan, katakan awakmu lho, mosok males apalan. Sampeyan oleh apalan, awakmu gelem apalan. Ojo ngomong sampeyan nafsu kesenengan deh. Gitu. Awakmu lho lek sampe wateng apalan, besok dadi ngene, dadi ngene. Lah kamu wateng tahajud, janjine Gusti Allah tentang orang yang tahajud itu ngene. Sampeyan katakan itu bunga-bungai. Karena nafsu biasanya kan lek seneng deh. Dimingi-mingi kebungan itu jenenge nafsu kan. Nyejal jebakan ambek kebungan. Dan Allah memang menciptakan janji-janji itu dalam rangka untuk memancing nafsu kita supaya ndak seneng ning perkara sing elek. Karena di balik kesenangane perkara elek itu ada siksa. Ngoten. Perkara-perkara yang mendatangkan kebahagiaan akhirat ini biasa ndak disenengi nafsu. Tapi ceritakan bunga-bunga sing dijanjekne Gusti Allah ketika kita melakukan taat. Katakan, mosok ndak kepengin untuk ganjaran Gusti Allah. Mosok ndak kepengin kepethuk Kanjeng Nabi, mosok ndak kepengin untuk surga Gusti Allah yang kekal abadi sak pitukalane. Katakan pada nafsu.
Dan katakan juga kepada nafsumu bahwa ada ancaman-ancaman Allah yang begitu menakutkan, yang begitu dahsyatnya, yang Allah ancamkan kepada orang-orang yang bermaksiat. Kamu ada maksiat, wani kamu ngadepi siksane Gusti Allah. Wani kamu besok ning Gusti Allah disiksa bareng Firaun. Wani kamu besok ning neraka disiksa pirangane ewu tahun. Katakan pada nafsu macam itu. Kok katain maksiat? Ngono nggih? Wah, ada ngono sik panggah iki. Panggah piye iki? Wa kulan ngucap sapa sira? Laha maring nafsika. Ya nafsu, ma ba'dal mauti min musta'tabin. Wa ma ba'dad dunya min darin illal jannah. Illal jannati utawa illal jannata awin naro. Fakta apa nggih? Terus piye? Ini alif ya, fahtari gitu. Hah? Ya nafsu. Ma ba'dal mauti. Ora ono ing dalam sawise kematian. Utung ngeten. Ma ora ono iku ba'dal maut ing dalam sawise kematian min musta'tabin. Utawi perkara kang den pangklah. Apa den pangklah itu ya? Wa malan ora ono iku ba'dal dunya ing dalam sawise dunya. Min darin utawi omah utawa desa utawa tempat. Illal jannata kejaba swarga awin nara utawa neraka. Kok ana alif ya? Fakhtari gitu ya. Yakhtaru ya bener deh. Fakhtari mongko milih sapa sira? Ya muannasah mukhatabah niku krana khitabe ning ngene nafsu niku muannas. Li nafsiki kanggo awak dhewe ne sira. In syi'ti lamun karep sapa sira milih taatan ing taat. Takunu kang ana apa akibatuha pungkasane taat iku al fauza iku bejo. Waridwanalan karidonane Gusti Allah. Wal khuludalan langgeng fi fasihil jinani ing dalem kok lali to mana-mana ngeten iki ya Allah. Oh nggih, ing dalem jembare swarga. Fi fasihil jinan ing dalem jembare swarga wan nadhra lan ningali ila wajhillahi maring zati Gusti Allah al karimi kang mulya. Ila wajhillahi maring zati Gusti Allah al karimi kang mulya. Al-mannani kang akeh oleh paring anugrahe. Wa in syi'tilan lamun karep sapa sira maksiatan ing maksiat. Yakunu kang ana apa akhiruha akhire si maksiat. Kok ngeten bukan in nggih, bukan in itu. Tadi fakhtari li nafsika. Oh nggih bener, in syi'ta taatan wa in syi'ta maksiatan nggih bener. Wa in syi'ta lamun karep sapa sira maksiatan ing maksiat yakunu kang ana apa akhiru akhir maksiat iku al-khizyu iku rugi to tuno. Nggih, bukan. Masyaallah. Ino. Iku al-khizyu iku ino. Kehinaan wal hawanu lan asor. Masyaallah. Iku al-khizya. Oh bari yakunu nggih. Iku al-khizya iku ino utawa nggih wis wal hawana lan asor. Wasukhtolan bendu. Wal hirmana lan den aling-alingi. Artinya tidak mendapatkan kesempatan melihat Allah. Wal habsa lan den tahan to den penjara baina tabaqatin nironi ing dalem antarane pira-pira undak-undakane neraka, artinya tingkatane neraka. Fa'alij mongko nambanono sapa sira koma ngeten min musta'tabin ngeten dan katakan pada nafsumu wahai nafsu ingat
setelah kematian sudah tidak ada lagi musta'tab itu orang yang disalahkan. Tidak ada lagi orang yang bisa kamu salahkan. Artinya ketika setelah kematian ternyata dirimu merasakan kesulitan. Katakan pada dirimu sendiri, ketika kamu nanti mati kok merasakan kesulitan, merasakan siksa sampai tunggalane, ingat pada saat itu terjadi sudah tidak ada lagi orang yang bisa kamu salahkan atas itu semua kecuali dirimu sendiri. Wa ma ba'dad dunya min darin illal jannatu wan nar atau awin nar. Dan setelah dunia ini selesai, setelah kamu meninggalkan dunia ini, maka tidak ada tempat kecuali lek ndak surga yen neraka. Di pilihannya hanya dua itu. Maka dari itu fakhtari li nafsiki in syi'ti ta'atan takunu agibatuha al-fawz wa ridwana wal khulud fi fasil jinan. Wan nadhru ila wajhillahil karim al-mannan. Maka pilihlah untuk dirimu sendiri. Pilih untuk dirimu sendiri, lek gelem pilihan taat. Terserah wis, milih taat yang mana ujung akhir ketaatan itu akan membawamu pada kebahagiaan yang hakiki. Pada ridhone Gusti Allah yang kekal, pada kekekalan yang di surga Gusti Allah, dan akan membawamu untuk mendapatkan kesempatan melihat zatnya Allah yang maha memberi anugerah. Artinya katakan, ya wis lek jeneng ngono, awakmu diweden-wedeni mati ora wedi. Diweden-wedeni siksa ya ora wedi. Nggih, mareng ngono diiming-imingi ganjaran, diiming-imingi swarga ya ora tertarik. Panggah milih kesenangan duniawi ae. Kesenangan maksiat yang itu menipu. Ya sudah kalau begitu. Terserah awakmu. Awakmu kata taat, toh lek awakmu taat, katakan pada dirimu sendiri. Toh ketika kamu mau taat kepada Allah, ujung atau akhir dari perjalananmu adalah apa? Keuntungan, kebahagiaan dan kekal yang gini surga Gusti Allah dan melihat Allah. Sampai bayang nih. Ketika kita dipertemukan kepada Allah, melihat Allah yang selama ini kita tidak bisa melihatnya. Ini balik-balik sudah saya terangkan tentang ini. Atau kalau kamu nggak mau itu terserah, kamu mau milih maksiat silakan, mau milih maksiat tapi ingat ujung dari kemaksiatan itu akan menghantarkanmu kepada kehinaan di hadapan Allah. Kepada kehinaan, kepada kerendahan, kepada kemarahan Allah, terhalangi dari melihat Allah. Dan ditahan artinya diletakkan di derajat-derajatnya neraka. Wis terserah wis. Toh apapun yang kamu lakukan hari ini, apapun yang kamu lakukan saat ini yang akan bertanggung jawab ya kamu dhewe. Ngomong ngono kamu dhewe. Lek kate gelem pateng taat ndak males ya sok entuk nikmat ya sing ngrasakne ya awakmu dhewe. Lek aras-arasan taat, aras-arasan ibadah, malah semangat maksiat, besok sing ngrasakne balasane maksiat ya awakmu dhewe, terserah wis. Lah piye dia mengira kena ngomong ngono ae nafsumu. Awakmu dhewe lho nafsumu lho sapa ya awakmu dhewe kita sendiri ini. Katakan pada diri kita sendiri. Lah ini kalau memang dirimu itu siap disiksa Gusti Allah, ya monggo maksiat to. Lek kamu ndak siap, pikiran tenang. Ojo maksiat. Nah, gitu. Paham? Toh sekali lagi apa yang kamu lakukan hari ini, apa yang saya lakukan hari ini, nanti yang akan menanggung akibatnya adalah saya sendiri. Ketika saya melakukan taat, meninggalkan maksiat, maka saya sendiri akan mendapatkan nikmat. Ketika saya tidak melakukan taat, justru melakukan kemaksiatan, saya sendiri akan mendapatkan siksa. Kok gelemen aku? Kok ate nglakoni perkara sing mendatangkan siksa untuk diriku sendiri? Betapa bodohnya saya kan ngoten wayahe. Akhirnya nafsu kita kan mikir diri kita lah. Kan mikir wayahe. Kok gelemen aku dengan sadar, dengan sengaja melakukan hal-hal yang mendatangkan malapetaka untuk saya sendiri. Bodoh-bodoh aktivitas. Bodoh-bodoh menjalani kehidupan. Paham rek? Fa'alij mongko nambanono sapa sira nafsaka ing nafsu sira bihadhil adzkari kelawan ikilah pira-pira pengiling-iling utawa pitutur. Nggih, tako ada ya tako adu tako udun antako udiha. Apa maknane kok ndak apal makna yo. Saking
takout. Oh, itu kok ada ya masyaallah. Antako udiha saking lungguhe, artinya berdiam diri si nafsu ngono ae. Antako udiha saking berdiam diri si nafsu. Nafsu kang nggih anit taati saking taat. Warukuni halan condonge si nafsika ilal maksiat ing maring maksiat. Jadi dengan konsep atau dengan ya wis lah, dengan beberapa peringatan-peringatan ini, dengan beberapa nasihat-nasihat ini, tambah nono nafsumu supaya dia tidak berdiam diri dari aktivitas ketaatan dan tidak mempunyai kecondongan kepada aktivitas kemaksiatan. Fa innaha mongko satuni hadhil adzkar iku minal adwiyati termasuk tombo piro-piro tombo annafiati kang manfaati li amrodil qulubi maring piro-piro penyakiti hati. Jadi ini gunakan, nggih gunakan kanggo nambani hati kita yang sedang sakit. Sakitnya apa? Sakitnya malas dari taat. Itu duduhnya kalau hati kita sakit. Seperti hal ketika fisik kita sakit, males katanya ibadah, kesel rasane aras-arasen kan gitu lek awake dhewe loro. Dijak mlaku aras-arasen. Ya loro lek sing loro fisik tambani fisik. Lho iki awak sehat sakjane kuat. Nggih nyatane engko lek wae dolanan yo bergas. Wae dolan yo buwanter. Yo semangat. Tapi wae tongkon taat kok aras-arasen. Nah, ini berarti ada masalah. Masalahnya bukan di fisik tapi masalahnya di hati. Hati kita yang sakit maka obati. Nggih, diterapi. Ngoten lho gampangan iki hati kita terapi dengan dengan cara-cara, dengan zikir, yang dimaksud zikir di sini tadi itu peringatan-peringatan yang sudah disampaikan sejak awal dari itu. Jadi pertama kasih dosis kecil dulu. Artinya sebenarnya bukan kecil, sebenarnya dari atas tadi nggih. Cuma kan nafsu kita kan enggak menjangkau itu. Jadi dosisnya dari dosis yang awal dulu. Terus kali-kali ekstrim ya wis terserah awakmu. Nek diomong itu kali-kali. Nah, ngoten. Dan ini nggih, ini adalah terapi yang sangat manjur nggih, termasuk tombo sing paling bermanfaat untuk penyakit-penyakit hati yang berkaitan dengan malasnya melaksanakan ketaatan, yang berkaitan dengan kecondongan untuk melakukan kemaksiatan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Kadung ditutup. Bukana ya. Tsumma innahu nuli kaya-kaya setuhune kelakuan. Durung ngaten lho. Iku inistatsaro lamun wis nyebar. Artinya menjangkiti. Mingkol bika sanging ati sira indastis'ari ka ing dalem nalikane amrih rumangsane sira. Amrih rumangsa annallaha ing setune Gusti Allah. Oh, salah tadi. Ini stasaro tadi bukan menyebar tapi teko asar nggih, berdampak. Ini stasaro lamun tompo labet. Namun tompo labet mingkol bika sanging ati sira. Indastis arika ing dalam nalikane amrih rumangsa sira annallaha ing setune Gusti Allah ku yaro ningali sapa Allah ka ing sira tompo labet. Oh masyaallah, aja tompo labet rek nglabeti ae. Ini stasar lamun nglabeti wis bene coret-coretan ndak gelem ya wis. Ini stasar lamun nglabeti min qalbika indastis ariha annallaha yaraka nglabeti hayaan ing izin maring Gusti Allah yamna ukang bisa nyegah apa sifat haya ka ing sira an mukhalafatihi saking nulayani Gusti Allah. Terus wayah milu apa wahbi hamlika ya wayahe. Nek ku ba nemu ba mosok wayah milu lan desek di atofne nenggen yamna itu. Lan desek mendorong apa si hayaun ka ing sira letas miring atase cancut itu antusias semangat fi taati ing dalam taat Gusti Allah. Fa indaka mongko iku tetep ing dalam sanding sira
sayun utawi wiji-wiji min haqaiqil muraqabati saking pira-pira hakikate muraqabah rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah kemudian setelah hatimu, setelah nafsumu sampean terapi, sampean bimbing dengan bimbingan-bimbingan yang telah dituntunkan oleh Al-Habib Al-Haddad tadi di atas itu, kemudian kok hati kita ternyata terpengaruh, nafsu kita ternyata terpengaruh, sehingga ada satu titik meskipun sekecil apapun tentang perasaan diawasi Allah, yang dengan itu hati kita terdampak sehingga merasakan malu kepada Allah untuk melakukan hal-hal yang bertentangan dengan perintahnya Allah, untuk melakukan hal-hal yang menabrak terhadap larang-larang Gusti Allah. Loh, kok hati kita ternyata terdampak? Artinya apa nggih? Yo on enek olahe lah nggih. Wis mulai enek olahe lah. Sing mau ning ngono kae kok malih enek peningkatan ini. Nggih. Yang dengan malu itu membuat sampean tidak jadi melakukan hal-hal yang dilarang oleh Allah. Yang dengan sifat malu itu sampean menjadi berantusias karena tadi kan aku pateng taat sok yo entuk ganjaran, untuk nikmat sing ngrasani aku dewi. Kok ternyata hati sampean mendapatkan atau terdampak oleh bimbingan itu, terdampak oleh terapi itu, sehingga hati sampean akhirnya terdorong untuk antusias, untuk pateng, untuk ndak taat aku tahun. Toh aku saiki taat kesel-kesel ngoyo-ngoyo, ini yang saya perjuangkan saya sendiri kok. Saya memperjuangkan diri saya sendiri kok. Kok ngoten itu? Jadi Musnad Habib Abdullah Al-Haddad, itulah ketika semacam itu sudah terjadi dalam hatimu, berarti di dalam hatimu sudah ada syai'un, sudah ada satu titik, satu bibit, satu cikal bakal dari hakikatnya muraqabah. Berarti gampang ngomong, sampeyan wis duweni muraqabatullah, wis duweni perasaan muraqabah ning ngene Gusti Allah. Ketika hati kita sudah mulai rada enek sifat isine kate melanggar larangane Allah, enek sifat isine untuk tidak melaksanakan taat kepada Allah. Lah berarti pada saat itu hati kita sudah mulai waras. Nggih, mulai pulih. Mulai ngrasakne muraqabah. Yang dinamakan muraqabah ya pada saat itu, pada saat hati kita sudah malu untuk maksiat, malu untuk tidak melaksanakan ketaatan. Ya, cek durung enek perasaan itu berarti hati kita masih belum muraqabah. Nggih, sik durung rumangsa diawasi Gusti Allah. Lah terus pripun? Ya itu tadi. Nggih, apa namanya itu? Terapi itu kita lakukan, terus kita jalankan, kita tanamkan ke dalam hati dan perasaan kita, sampai akhirnya betul-betul muncul perasaan malu. Ngono nggih, paham ya? Wallahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin.